Adorak sumarsaur hita dohot hata di debata jimbulu mahita martangiang. Damai ni debata na sumurung sian salu naroha ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattaye. Amen. Horas ma di hita. Di dia pehita maringaran di bagasa tikion asin rohani debatama nasi madungani hita saluhukna. Donga sapor siang di bagasan Tuhatta Yesus hata ni debata naga betul jamita di tikion tarsurak do di pesalmen 10 ayat 1-112. Songonom madido. Ali Tuhan, sai hodo hapurusan nami marsudut-sudut. Taga setubu dope akka dulu, jala tagan swadong dope ditubuhon tanoon, doho portibion, nunga adokiako. Ali debata, sian saliling-lilingna, rodi saliling-lilingna. Sumuang do gabe orbuk jol mai di baikko, dungi di doko muse, mulak mahamu, ali jol ma manusia. Ai subukun sadari natwari nauksal pudo na 1000 tahun yang go dijulum. Jala songos sadagasi parjaga di borngin. Diubah kodo nasida, jadi mate manasida. Manuguk nai nunga martubur diulahi songon duhut-duhut. Torang ari marbunga doi, jala martubur. HP bodari nai disa bido jadi malos. Ai siap dohami di bahar dimasmu. Jala binahen ni parpiar ni murukmu. Ubahen topu mago hami. Nunga di baheko hajahaton nami tujulum. Dosa nami akka nabuni tu hati urun ni bohim. Ai lamoru do akka ari-ari nami sudena di bahar dimasmu. Ai songo kuisada do lau suda akka tahun nami. Ari-ari ni tahun nami itak 70 tahun doi. Jala bulu marhaguguun situtu di eak do 20 tahun. Jala hinalinggan nasida do hangaluton dohot halu jaun. Ai hatop situtu do lau salpu. Jala hawang dohami. Tungi sema tumaddagugu nirimasmu. Jala dihabiari ho bartu pangunai nirimasmu. Sai parrohai mahami memilangi akka ari-ari nami asa dapotan rohana bisuk kami. Ido saatna. Donga sapor siaun di bagasan Tuhatta Yesus. Molo taida di buku Bibel tai. Di bait do judul liturpukon. Hatok tongon di debata dot hagaleon ni jolma. Jala hobbartu juduli. Di pabotohon parpesal menodo diturpukon, ia debata nunga adokian, dagan so adong dope portibion. Jala sian saliling-lilingna, rodi saliling-lilingna do debata. Artina, dang dibatasi waktu hadirion di debata. Alai yang guhita jolma, terbatas dungulutta. Jala ido sada nanidok na hagaleon ni jolmai songon naidok ni judul li turpuki. Laos marningot hagaleon ni jolmai ma ubain di hati dakon parpesal menon babua holat debatado natuk gabe hapurusan marsudut-sudut manang turun-temurun dari generasi ke generasi atau dari waktu ke waktu. Hanya Tuhanlah penolong yang maha kuasa dalam segala kelemahan dan keterbatasan manusia itu. Keterbatasan ningulutai digobarho do diturpukon songon duhut-duhut. Torang ni arinai marbunga do duhut-duhuti. Jala martubur alai bodarinai melos. Rumput atau bunga di musim panas seperti di Palestina hanya segar di waktu pagi, tetapi pada sore hari akan layu dan lisut. Demikianlah keterbatasan hidup manusia di dunia ini
digambarkan seperti rumput dan bunga. Molo nunga jupang tikina, marujung do musing ulut taon. Mula ma gabi orbuk. Orbuk ima simbol ni haleaon, dohot hagaleon ni hita jolma di adopan ni debata. Ido na masa dung madabu jolma na perjului tu bagasan dosa. Alai dosai gabi lea jala galedo jolma di adopan ni debata. Jala ala ni dosai ikkom mangonai ma rimas ni debata. Ikkom marujung ma ngulu ni jolmai manang mate jala mula gabi orbuk. Jala molo nunga disakapi debata ikkom mate jolmai danga dong agi isi penabui menghindar sian hamatiani. Asa guru di debatado olak ni dia lileng na hita jolma medalani partikian na nilihon nai di ngulutta. Diturpukon naking didok parpesal menodo umur manang lileng ni jolmai mengulu. Itap ni 70 tahun jala mulu marhagugun situtu di eak do 20 tahun. Alai akka hangaluton dohot halujaon na manaro. Manang kesukaran dan penderitaan. Dungi marujung mengului. Artina, itap ni 70 manang 20 tahun do umur ni hita jolma. Nian, adong do nalubi siani sampai 100 tahun nate. Alai manang sedia pei, nanaing do honon ni turpukon, terbatas do umur ni jolmai. Jala akka hangaluton dohot halujaun na mana songgop, molo lam gudang umur ni sasahalak. Ido kenyataan na taida, songod diaka na tua-tua na gudang umur na ate. Akka hangaluton dohot halujaun, manang kesukaran dan penderitaan, ina mana songgop di nguluna. Dakkinata songalut jala suluja ate. Ai lam matua lam moru du tenaga. Kesehatan pesongoni lam menurut do. Murah-murana maluja, murah-murana masuk angin. Nadeba ikut ditugu-tugu nama merdalan, ala ngahurang guguna dohot kesehatanna. Sadok dak songon sehatna dohot guguna uju tikki di haposobe. Ido naidok nanak kaning akka hangaluton do halujaun nama naro. Molo lam matua umur ni sasahalak. Ainunga lam galebe sudi pamatangi. Donga sa porsiaon, marningot keterbatasan ningului, rikokma pangurupion di debata. Songon pengiduan ni parpesal menon naking di tangyangna. Di ayat 12 didok, sai parrohai mahami mamilangi akka ari-ari nami. Asa dapotan rohan nabisuk kami. Lapatanna, tungrikot situtudo pangajarion, panugunuguon do pangurupion di debata. Asa merbisuk kita memake partikian na terbatasi. Asa di bagasan biar tu debata jolmai memake partikian na jepeki. Molope lemmertabba umur ni hita jolma. Alai yang go partikian ninguluna di portibion lemmorudo. Anggaplah jatah umur kita 70 tahun. Dan tahun ini kita berulang tahun ke-40 misalnya. Berarti masa hidup kita tinggal 30 tahun. Angka umur kita memang bertambah. Tapi usia atau lamanya waktu kita hidup bukan malah bertambah, melainkan semakin berkurang. Kesadaran akan hal itu kiranya menjadi renungan kita bersama. Apakah kita sudah menjalani hidup yang singkat ini secara bermakna, berdampak, dan berguna, terlebih di hadapan Tuhan?
Karena itulah kita butuh bimbingan Tuhan, seperti yang dimohonkan pemazmur ini, agar kita diberi hati yang bijaksana untuk mempergunakan waktu yang sementara ini. Kebijaksanaan yang dimaksud bukan sekedar kecerdasan atau kemampuan dalam menjalani hidup ini, tetapi hidup yang takut akan Tuhan dan selalu mengandalkan Tuhan. Sehingga hidup yang terbatas dan sementara ini menjadi bermakna dan berguna bagi sesama, terlebih di hadapan Tuhan. Donga sa porsiaun di bagasan Tuhan ta Yesus, di pahobbar do turpu jami taon, tu minggu ujung tahun parhuriaun, nalaus huhut parningotan nyaka nang modding. Lapatanna, sian goar do parningotan ni minggui, di paingot do ngulutta, babua ditikina, ikkom marujung do musi ngulutta. Jala ditiki parningotan nyaka nang modding, somaldo tabigi sada istilah bahasa Latin namar dok, memento mori. Namar lapatan, ingot mate do homuse. Jadi mulu ikkom mate manang marujung do HP muse ngulut taon, nunga bohahita mamakke partikiani. Dia do nasai tapatujulu di ngulutta na terbatason. Lo moni rohani Tuhanido manang sebaliknya. Allah menentukan dotong pamakyotta di partikiani tu sihirimota subut. Nian nunga ditobus Tuhan ta Yesus bedusata jala di palua do ganup akan aporsia di ibana. Alai unang lupa hita. Di igil Tuhan tai dotong parbue ni panubusion nai di ganup ngulut tabe. Apakah kita sudah benar-benar serius mensyukuri penebusan Kristus itu dengan melakukan kehendak Tuhan selama kita diberi napas kehidupan di dunia ini? Atau malah cenderung masih sebaliknya? Yang pasti, bagaimanapun kita mempergunakan waktu yang singkat itu, tapi kelak setiap orang dimintai pertanggungjawabannya masing-masing. Pada 1 Petrus 4 ayat 5 dikatakan, tetapi mereka harus memberi pertanggungan jawab kepada Dia yang telah siap sedia menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Berbahagialah setiap orang yang menggunakan waktu yang singkat ini dengan hidup takut akan Tuhan. Tetapi sebaliknya, celakalah orang yang tidak takut akan Tuhan di masa hidupnya. Tentu jika kita disuruh memilih, sudah pasti kita semua akan memilih hidup kekal bersama Tuhan ketika ajal kita kelak telah tiba. Alani ima, di minggu ujung tahun parhuriaun, dohok di parningotan nyaka nang modingon, ditugihon turpuk jami tau do tuhita. Asa di bagasan bisuk nasihat Tuhani mahita mamilangi akka ari-ari si bulu sotta. Ima mamake jala madalani partikiani. Dangarok kita no boto sadi hari kita marujung siap portibion. Alai na pasti ikkom marujung manang mate do musehita. Sialani tapakke mapartikiani. Hobbar tulo menirohani dewata. Unang ma alani na pasari-sari akan di portibion, gebitading arta na di benua gijjangiate. Jadi manak sajililin penguluta di portibion, toktong ma tapangasahot tuhatai. Asa ditugu-tugu hita, mamake partikiani, hobbar tulo menirohana. Asa mulu mate pehita muse, hot mahita parjabbar di hanguluan nama notonge. Taingok matong hata ni buku nomor 202. Pakai tikim saunari
Dapot temma Tuhani, unang godang sidalian, ingot jepek ngulumi, nungaradi hasonangan, disurgui, unang adong nang gusada, naso parjabar disi. Amen. Martangyang mahita. Muliate mali Tuhan di hatam na kubigi hami. Say ajari mahami mamilangi akka ari-ari nami. Asa dapotan roha na bisuk kami. Di bagasan Yesus Kristus martangya kami. Amen.